ti volevo. Eksootiline Afganistani lambavillast kootud padi. Ainult 69 eurot ja 69 senti. Ning ostate 2 tükki, saate kaasa appelsini. Timmi topel garantii! Yes, Simon! Mis kuu on juba? Ma olen Rolf! Mis sa teed siin? Mis ma võisin olla? Mis saasin võiks kelle? Imelik oled või? Sa oled imelik. Mina olen gitaari põlen, ma kusin, et see oli alles tule. Jaa, astu edasi. Aga kuhu ma saaksin oma tõtsiga panna? Ma panen nüüd pistet, seal on töö laud. Jah? Ma toon teile kohe gitaari. Ma ei saa häves tule. Tundub, et siin on vaja kangemat kraami. Palun, kas sa saaksid omale tikke tuua? Kohe? Nüüd peaks siit, ma läheks üle panema. Ja ühte asja veel, palun tuge bensiini. Okei, jaoks. Nii, ja nüüd palun mingi teise tuppa. Hea! Tere! Tere! Kuulsin, et teil gitaar lähele, seda tulin seda parandama. Okei, tuli kaasa. Istuge palun siia, võite jopi seda parandama. Ma toon teile koha gitaar. Gitaari parandama, kus on seal häälest raud. Ja see on juba kuu aeg, et vaata, siin on töölaud, kus sa saasite teha. Ma tegin korda selle. Mida kui... Tere, vabandage, et hiline siin, aga... Ma ei saa tulla! Vahe, tulen! Tere, ma tulin gitaari parandama, et see pidi häälest ära olema. Tere! Tere, tulin gitaari parandama, kus on selline häälest ära. Hea, palun tulge. Ongi hea, istuge siia. Nii, ja kui ma rõhkima saan. Ma viin ära. Ja kohe on gitaari ka.